leadership yalapha emfuleni, otata, omama, abantu abatsha, osisi, teenagers, Sunday school, ifamily ezilapha ezizokusisitha umhlanga zabatshati, isitatanyiswa obanjwa ngasibili, abatshati osingaye molweni ngegama lenkosi uYesu Kristu. Molweni ngegama lenkosi uYesu Kristu. Umtshato mawufane nomnye. Yeva njengoba liresponda kulo amen. Amen bembhikile. Utolika uba kukho abantu abanomona. From leadership yalapha emfuleni bakunye nebandla entirely uba olusuku luthathwe lubekelwe bucala lulungiselelwa uba udedicatwe le mitshato yamazalwana esibabonayo abahle kangaka baphume ebhoksini. Haleluya. Ndicela ke singathetha ngaxesha njengoba nibabona nje abanye bawozela kabalale, abanye banekhala njengoba sizawukwenza ivawuzi nje. Haleluya. Sengathi le nto ingakhaleziswa yenziwe iphele. Amen. Siyabonga kakhulu ke siva nevumba phaa ekitchen elitshoyo uba umtshato ngumtshato ngenyawo. Haleluya. Cela ke singatyi ixesha sifundiswe lenkosi ngokufutshane sizokuthandaza siye emcimbini. Cela ke lo bendiphatha amanzi ashushu aphinda ndiphathele kwakhona amanzi atshisayo. Ndikunefiva konke ndiyacela nefiva endinayo ingandiphoki. Haleluya. Bafunde ke Ecclesiastes 9 verses 9. Tumaini 9. Sifunde verse eyodwa verse 9. ngemihla yakho yonke engamakhulu. Ukuba sisabelo sakho eso ebomini
nasemigubhini yakho owaphuka yiyo phakathi kwelanga. Nkosi mama, uthini nonke wena? Afuna nonke. Hlala ngokonwaba nomfazi wakho omthandayo ngemihla yobomi bakho obungamampunge obunikwa nguThixo kulo mhlaba. Nditsho zonke ezo ntsuku zingamampunge kuba eso kuphela kwesabelo oya kusizuza ngokubulaleka kwakho apha phantsi kwelanga. Awufuneka singezini. Enjoy life with your wife, who you love, all the days of this meaningless life that God has given you under the sun. All your meaningless days, for this is your lot in life and in your toilsome labor under the sun. Whatever Umtshato, wosiliso. This day is not only about abantwana bakho, kodwa nathi sikhona so that you may revive us once more. In the name of Jesus of Nazareth, usibeke with purpose kwelilizwe Thixo namandla onke ukuze somandla sirepresent amaZulu ngeefamilies zethu. Size kuwe egameni lenkosi Yesu ukuze sonke siphume siqedakele. In Jesus' mighty name, Amen. Siphila in a day and age lapho imitshato yenzakele. Siphila kwixesha yokugula kwemitshato. Siphila kwixesha lokuhlaseleka kwemitshato. Utshaba, usathana, uphumiphulo to attack imitshato.
eliwileyo. We need to restore dignity yemitshato. Imitshato. Hallelujah. Imitshato iyaphela. Sinemitshato engasekhoyo eyafonyishwa nge-3 months yaphela, eyafonyishwa nge-6 months yaphela, eyafonyishwa nge-2 years ayisekho, iphubile. Ukulahleka kwesidima somtshato. Silibandla, we want to stand up. Sibuyisa isidima semitshato. Kwimitshato ekhoyo, there is no transparency. Akekho othemba omnye. Omnye wenze yakhe ekoneni, nomnye wenze yakhe ekoneni. Omnye, if she feels uba kwimali yefemeli athathe isixa esithile asithumele kowabo, uyenza loo nto without consultation. Siphila kwixesha lapho the partners ezisemtshatweni baphila ubomi obu-selfish komnye nomnye. Imitshato iluza i-respect. Hallelujah. Imitshato isezikhot. They are waiting. Divorce papers. Emitshatweni kuphilwa i-blame game. Omnye ushift i-blame eyishiftela komnye. Omnye ukhomba omnye esweni, omnye uvikela iliso lakhe. That is the era esikuyo edinga i-restoration. Uthi umbhali, hlala kakuhle nomfazi wakho omthandileyo, owazikhethela yena, onanje zange ukhethelwe, wazikhethela. Ubona ifika kulo muntu. Noba ngoku engesenazo inwele kodwa wayenesifitha senwele. Wataba zinwele. Mamkele ngoku aziphelile. Wasikhethela. Uyayazi xa uthanda umuntu umthanda elapha enhliziyweni. Kula 5 years the honeymoon awuboni into
ngaphana nga. Kodwa emveni kwe-5 years, uphuma ikhomenti endodeni. Ithi xa uhlafuna nola. Kodwa umtshatweni wakho, make it sure uba uYesu is in the center of your marriage. Ngoba he is an originator. He is the author of your marriage. You can't make it uYesu engekho emtshatweni. Hallelujah. In the beginning, Genesis chapter 1. Amen. uThixo wabona umhlobo wakhe uAdam efika lithi iBhayibhile wayevizitelwa on a daily basis uThixo. Afika uThixo kuncokolwe bemnandi amshiye. Kodwa kwakho into eyiqaphelayo uThixo uba lo mfo siyamtya isithukuthezi and uyaphela. Uyaphela sisithukuthezi. Manje ndizama icebo ngoba uNkulunkulu, amen, is a provider. Amen. Uyakwazi esikudingayo. Chapter 1 iBhayibhile lithi ngexesha, haleluya, adalayo kusuku lwesithandathu uthi masidale umuntu of our image and our likeness. Adlule athi aba bantu mababe nobukhosi kwindalo yonke, kwinhlanzi zonke, kuyo yonke into ephilayo. Amen. Kodwa on that 6th day udala indoda uAdam, wamfihla uEve. Amen. Wayibona le ndoda ihlupheka, idliwa sisithukuthezi. uThixo wathetha nobuthathu bakhe. Amen. What it is not good for a man to be alone. Bona indoda eyengakwazi ukucopa without a helpmate. Uthi ke, let us make him a helpmate. uAdam udaliwe, uEva ukhutshiwe kubambo lendoda, wakhiwa, wagqitywa. Amen. Indaba yokuzalwa komuntu izovela after the fall of man. Umuntu. Hallelujah. Ikhona iformat ethile eyayifihlwe nguThixo amaphakade engekasekho. Indaba ye 9 months ivela after umuntu wonile.
Hallelujah. I-process yakhe ngoba uthi be fruitful and multiply. Molweni egama lenkosi. Sithi kuyanyanzeleka singamakholwa sibe ngenyawo and roll our sleeves ukubuyisela imitshato kwistandard sayo. Izwe iculture iphakathi emitshatweni yethu. Sayidinga i-restoration kwixesha esikulo. IBhayibhile lithi we are the salt of this world. Abu Davide athi xa indonga, xa i-foundation igumulwa, ishayikwa zii-forces of this planet, angenzani amalungisa? Ngoba impendulo ikumalungisa to restore the situation. Sithi ke lento ingumtshato, inhliziyo kaThixo, i-idea kaThixo, i-plan kaThixo, sisikolo sikaThixo. Inganothusi lento ethi xa abantu betshata namhlanje banikwa i-certificate engakaqali emtshatweni. It is because aba banikwa i-certificates zii-students, zii-learners zomtshato. They must commit themselves to learn one another. They must tell themselves uba umtshato u-reverse gear akekho kuwo, kulwa phambili, kubanda kutshisa. Thathile ngenile omnye kuthiwa wabaleka waya kumfundisi, eyothi mfundisi ndiyatshapha endlini, yilaa ndoda ndinosathanana pha. Kanti kuthiwa ke njengoba eyoripota kumfundisi sevela komama esithi komama kanithandazele la Sathane ukulamba, washiya komama bebhizi bethandaza. Uthi umfundisi yothi umlilo wakho wakhetha nguwe. Yothi umlilo wakho. We've got two players
umtshato ube yi-brand, ube yilento enifuna ubeyiyo, nincedwa nguThixo. Lento umtshato is a calling, lubizo. Ndicela mhlawumbi ke basathandazayo abambonayo phofu uDamase yaduda becakwabo. Don't worry, umtshato ayonto yomntu wonke, lubizo. Kukho abawulekileyo umtshato bengabizwanga, babuya nestatement esithi kugeza indoda. Undibona nje andibhasopha umntu onjalo, indlela awaphatha kakubi ngayo amakhosikazi obhuti bakhe, indlela ababhuza ngayo. Amen. Umtshato is a calling. Ubizelwe to serve. Lomyeni. To serve his family. To serve his extended family. You've got a responsibility. Uba ubeleke aba bantu ngoba sizawuphendula phambi kukaThixo ngendlela esirane ngayo imitshato yethu. Uyabona emtshatweni xa ungena kukufa kwakho, uba uthathe umuntu ongelo bambo lwakho. Umtshato yimpilo, is a spiritual development. Ngoba lento umtshato is-spiritual. Amen. Ungayiboni kwicala lenyama, is beyond that. Xa sifike ezulwini uzawubuzwa nguThixo. Lo mntu ngokwe-destination yakhe, ngokwe-plan and purpose yam, kwakumele uba ube ngumfundisi. Lo mntu ngumpostile weendaba ezilungileyo. Lo mntu ngutishala welizwi likaNkulunkulu. Ufike wena umtwiste, umkhuphe kwi-line nakwiplan kaThixo. Athi ngoba ehlonipha izwi likaNkulunkulu ne-standards kaThixo, anyamezele, ahlale emtshatweni, ahlale kuThixo engqungqutheka enjalo up until ayengcwabeni. Ngoba umtshato into edlulayo, yinto ezawuphelela apha kodwa izulu eyona nto simele ukuyilambela. Amen. Noba sibe determined basongena ezulwini, singanqandwa imitshato, izinto ezi-temporary. Amen. You have come to build inkosikazi yakho, abantwana bakho. Hallelujah. Ngoba you are called to serve in your family. Sibona intombi eqeqeshiweyo eyayine-connection noThixo. Uthi u-Abraham, ndiyacela uyomfunela unyana wam umfazi.
ungamfuneli intombi zalapha eKanani ngoba amaKanana amen awana standards awana mpilo amen hamba uye ekhaya uyokhangela intombi enyana wami uthi emthandazweni wakho uThixo makakusebe intombi engcwele engazani nandoda lenti bubungcwele yaqala eEdeni lenti sibe ngathi intwentsha kubantu abatsha yaqala eEdeni uba ubungcwele awukwazanga ukubugcina ungumfana ukubugcina intombi you will never maintain the standards of holiness umtshato yondawo yokubalekela ungacingi uba ukutshisakala kwenyama kuyawucinga ngumtshato thanda umfazi wakho owazikhethela yena iyedlula le ndawo ithi ngexesha lemihla yobomi bakho obungamampunge you are living kulo mtshato in a very short space of time amampunge lixesha lingekhoyo therefore kweli xesha lingekhoyo yonwabela umtshato wakho yenza umtshato wakho uThixo ngexesha edesign umtshato wayefuna sitaste izulwana silapha emhlabeni